O sábado ás 2 da tarde partirá do Náutico de Ribeira a novena edición da regata Volta a Sálvora, regata con galsa. As embarcacións participantes poderán competir en tres clases: regata, cruceiro e cruceiro regata. Haberá trofeos para cada unha das categorías en competición, prevéndose ademais unha participación próxima aos 20 barcos. 20 barcos, unha participación de 20 barcos máis ou menos, Esperemos que sea alguno máis, e que, por supuesto, que habrá tres clases, la clase regata, la clase crucero y la clase regata crucero. Y cada clase pues tendrá tres trofeos, primero, segundo y tercero, que será nuestro caballito de mar, y también por gentileza de Congalsa, cada tripulante, ¿no?, cada patrón pues llevará una sudadera de las que están aquí presentes. Que esta es una regata ya tradicional, con mucha aceptación entre la flota de aquí de Ribeira por el significado que tiene la isla de Sálvora. Dende o Club Náutico de Ribeira agradeceron tamén o patrocinio que a empresa Congalsa fai á vela lixeira. El año pasado Congalsa pues nos facilitó la compra de seis hermosos ótimos completos con sus velas, algunos ya con su remolque y todo, por lo tanto es un paso muy importante para este club a mantener esa escuela de vela y nuestro equipo de regatas, en este caso de la clase Otims. O director xeral de Congalsa, Luis Miguel Simarro, incidiu en que o patrocinio desta proba, coa que levan colaborando dende hai 9 anos, enmárcase na súa política social corporativa. Creo que dentro de la política de responsabilidad social corporativa que mantenemos en Congalsa, pues que la vela lo que conlleva es el trabajo en equipo, el esfuerzo, el sacrificio y es una de las cosas que nos gusta mucho patrocinar precisamente porque cumple mucho los valores que tenemos en la empresa.